Los li no na. Tuaj tus twg hais na. Tus daj nyuj, ho tus no yog nyuj hnub no Tsab Khoom, Tsab Phaj tus na. Pab saib los loo na kwv tij. Loj dua tsawv. Sib luag xwb. Ntees tus nyuj ntag. Ntees tus nyuj kom tawm koj. Ob tug no mas yeej kam kom zog tas, koj txhawj qhov tsis ntau. Kaum kiag thiab, kaum kiag thiab, kaum kiag, kaum kiag, kaum kiag. Ua me ntau tiag tus dub na. Ua tus dub me ntau tiag. Kaum kiag nyom kiag. Tsis nce swb xwb. Nyom kiag. Kaum kiag, kaum kiag, kaum kiag, kaum kiag ntxiv. Kaum kiag, kaum kiag thiab, kaum kiag thiab. Xav mam, xav mam liab na. Koj sab kaum no na, kaum kiag na, kaum kiag, kaum kiag. Coob li coob, coob li coob. Kaum kiag no na. Kaum kiag. Kaum kiag, kaum kiag, nyom kiag, nyom kiag, nyom kiag na, nyom kiag, nyom kiag. Ua ti nkaus no. Nyom kiag, nyom kiag. Ua quaj ua. Ua quaj ua. Ua quaj ua. Qhov no xwb tias qhov peb tos tos ua liaj ua teb. Nyom kiag lawm. Peb cov me nyuam haiv dab ne yog nej haiv peb lub rooj tom thiab yog. Heev thawj pwm kuv ntshaw tsam ib ntsis ntev mus zog tas. Kuv luaj tiag zog. Tsov tias dhos tau xwb, dhos tau sab xwb. Sab kawg thiab tiag, kuv lub tsov tseeb tsis kab tw ntau na, nyuj tsob npom ces nws siab tus, siab tus. Tag nrho cov npom cov nyuj tus no tus siab zoo tshaj cov li. Tus daj thaub ua kub xwb. Ib txwm yuav heev no tag ces yuav lub siab xwb no. Poob piaj lauj. Thaub a. Tus toj, tus toj, nqis liab na. Nqis liab, nqis liab. Tus daj thaub ua kub xwb. Khiav, tus liab yuav khiav, nqis. Rub toj, rub toj. Nws nyuj niam thaub ces me siab. Peb ces thaub no ces swb lawm. Tsis khiav tus no lawm, lub lawv tuaj paj nij thaub ntug. Pom ntau lawm tsis tau khiav yooj yim rau li no xwb mas. Loj rau tus nrad yom, loj tshaj muab nws laij rau ub rau no sawv ntxeev sawv ntxeev nws thiaj tsis tau. Thaub no ces swb. Khiav tus no mas siab loj ntawd. Nqis ntxiv, nqis ntxiv, dub toj nqis ntxiv. Tag nrho, lub siab nkaus thiab. Mas yeej nrau li no, pom nrau. Los ze puas tso na yog. Peb lam tsis tau tso, yog ib xyoos teeb ib zaug xwb. Hnub no yuav muaj cov nyuj 5 nas this. Muaj suab nrov npe ne. Daj thaub, leej twg toj ntxiv nqis lawm. 1800 lawm. Yog tias tu tau xum npun ces nrhaw ntshe tus zog tas xwb, nres tsis tau lub zog xwb dub na, yog dub nres tsis tau lub zog no ces thiab maum nkag no ces dub nres tau lub zog ces dub noj tsis tau. Dub nres tau lub zog dub tsis tau li ces dub noj tsis tau. Tau hav ces poob nyiaj los zoo poob lawm. Kub no mas zog tsis tag, mas tsis lov, tsis khiav kub no. Ib yam ko no. Pom ntau yeej ntseeg siab. Cov no mas yeej ntev. Pab kaj rau peb cov niam cov kwv tij uas nyob pem lub qhov rooj pem ko yog lub hoob me pem ko nej txav tawm na yog. Lom zem tag zog lawm, no ib tug kub tag zog thiab lawm. Siab nyuj lawm xwb no tsis hnov thiab. Ib nyob ke no, pem ko na, thiab tsis pom koj tsis pom kuv thiab. Mas yog nyob ke no no. Ib tsis koj cia pom kuv thiab. Yus me, yus me lawm siv zog. Ua ib phab ntsa xwb no. Ua ib phab ntsa xwb. Yus me lawm siv zog na npawg. Lawv hnyav zog lawm. Nrau kub thiab zoj lawm dub lawm. Khov kho na npawg. Tsis tau li. Ua los ti sab plaws no. Tag no, niag daj txawj puav zaub niag daj. Peb cov me nyuam nej nyob pem rau qhov rooj nej nce tus tswv laj kab los lub hoob me pem ko na yog. Peb cov me nyuam yau, tsis pom li lauj. Nej txhob cev tau los nej leej twg tus me nyuam na, ti laj kab na. Siv zog tshaj. Npawg Dub twg? Ib phav. Npawg Dub, npawg Dub. Ib phav. Xab maum dub ob phav ntxiv os. Ib tug mas zoo, liab loj dua, liab loj dua. Puas leej nyuj Thaib ob tug no na? Ua 10 nas this. Yus ces tej thaum yeej sib nraus ces kuv tsis nram qab. Yog tsis yog li, kuv no ces yeej xya yim nas this no twb tseem khov kho no xwb, tuaj hab tuaj tus twg laib tag. Xab maum dub ob phav ntxiv lawm. 18 nqe li, 18 nqe li. Tsam no ces nyias tuaj nyias tus lawm, nyias lawm. Dub xoob a. 10 nab this, 11 nab this yog. Peb txav pem lub qhov rooj pem ko thiab, tim rau lwm qhov ne yog. Tuav li cas tsis tuav lawm. Deev nkaus li no lawm ne yog. Yog ib khub uas Lub txiv ris na, ntxim kub tawg tas tus liab na. Tawg los tawg na, tawg xwb yom. Tawg tsis tawg tsis tawg. Tuaj tus twg Muaj Lis? Wb lam tuaj tus twg ces dab ntev lauj lawm. Kuv tuaj tus me xwb. Koj tuaj tus loj, kuv tus me na. Ob tug no sib luag zos xwb, muaj hais los na, tos ces kheej xwb. Nws liab ntev zog xwb, ho loj ib yam. Ua tim no, npawg, yus me lawm siv zog npawg. Tiag tiag na, xom tiag tiag na. Tias neb mas yog nyob rau 18 19 no tsis nce ces tsis tawg lawm, tsis tawg lawm. Ua yeej tsis raug yus li na. Tsis tawg mas kub zoo lawm, tsis raug yus li na. Nws tsis pom nws rau ntev nws pheej doog ib teg tej no. Ua teem npaum na. Mas yog puav xwb tsis pub tus hlub mus li os. Ze npaum no ces. Xab mawm ntxiv na, xab mawm. Ua pom pob tw xwb lauj. Xab mawm koj mawm li twg os? Lam dag xwb, mas nqis xwb. Nres kiag li no ne yog. Yuav rau qab tshab rau khub txuas ntawm khub no thiab yog, tsis pub lim siab thiab yog, khub no tag ne yog. Uas yog khub muab ne yog. Phooj ywg Tuam Vaj yog txhaj tus nyuj. Yus me zog lawm siv zog. Tsam sib luag rau tas no yom. Tag lawm, koj mam kav tsij ua zoo lawm, tag kis no twb thib nyeem ob lwm lawm. Ua kuv khawm dhau. Maj mam thaiv pem xub xub. Thaiv kom tau lub no los rau no xwb mas. Sib luag thiab, sib luag, sib luag kawg. Tus liab siab zog, siab zog thiab, siab zog dua ntev zog. Lub pob tw ntev me me xwb, li no xwb, loj ib yam nkaus. 15 nab this. 15 los. Xab mas dub ob phav ntxiv thiab. No liab zog thiaj nyob dub no. Tsis yog nyuj ua pa hlob pa yau, peb cov siab zaum no xwb yog. Muaj twg toj, twg toj li xwb. Cov nyuj kub tau xum npun tiag na, zog nyob ntev tiag yom. Cov txiv nej muaj nyuj, tos vaj tos tsev, peb cov tub tu nyuj no yom. Nej muaj lawm kuv coj tuaj rau koom kev lom zem rau ntawm peb noj peb caug no thiab yom. Tus liab khawb dhau, txhob khawb mas ntshe pom qhov saib. Thaij ntev dhau, tsheej yuav tsam no na. Yog, yog ib yam nkaus. Tus twg swb los nej cov tso nyiaj xob cem thiab, rau qhov lawv pub khwv khwv ho. Tsis yog tshaj li os. Yog, muaj cov neeg ib yam lawv hais swb, nyuj swb mas cem kawg thiab. Cov ib teg swb mas thiaj, yog. Hais lawm, dub lawm, khiav lawm. Npawg, yus me lawm tsis nyoos na npawg. Liab zog tas, liab lawm tas los tiv laj kab yom. Vaj yam rau thab vam deb yom, khub no yog neb khub na yom, neb maj siab ntau na yom. Ua 17 nab thi los yog ua tsam no dub zog. Nej cov nyob pem lub hoob no pem ko ne yom, nej muaj kev koom tes rau peb thiab yom. Tsis yog peb tshaj nej cia li tawm xwb os, peb yeej xav kom nej koom tes rau peb thiab tsis xav pub los nyob rau hauv ko yom, peb tsis pub muaj kev phom sij rau nej thiab, kuj yog kev cab nyuj rau peb kom yooj yim thiab yom. Nej tawm kom tag nrho li yom. Tsis yog tias kom tawm li nej mus cia sab pem yom. Hais lus Hmoob xwb paub lawm ka. Tias toj kuj toj, tias nqes kuj nqes lawm, yeej mus ua tsam no mas ntshe ze ze qhov leb yuav tawm no. Nej xav li ko na, tus nyuj no peb yuav cab koj pem ko na yom. Toj los peb nqes tiag. Yog peb ua rau nej nyob ces peb yeej kom nej nyob, peb tsis pub nej nyob rau qhov tias nws yuav 2000 ntxiv na. Yuav phom sij rau nej yom. Ua 18 nab thi los yog. Ntev kawg li. Rav tus daj, rav tus daj nrug a. Daj mas no tawm sai. Kuv no mas tseem tsis tau xoob siab hlo na yom. Xiam koj tus, koj tus thiaj muaj zog nrau. Siab loj loj. Kuv muaj tseem tiag tiag. Pais kiag, pais kiag, pais kiag, pais kiag, pais kiag. Dub, qhov tas muaj dub toj tab tawm yog no rov qab txeev tuaj liab os. Puas tas kuv tuaj liab ces kuv tuaj dub thiab kuv tseem toj thiab txeev thiab ne. Ua nkag rau hauv ces nyom los ho. Tus no ces yeej ncaj tes yog tias nyuj Thaib nyuj Nplog ces dub yuav tsum muaj percent li, tab sis mas yog nyuj Thaib ib yam lawm mas kuj hais tsis tau. Nyom los liab. Yog tias yog nyuj Nplog tag nrho ces niag dub tsis muaj percent no tua peb tej tsis tag ces dub tas tas nyuj na. Yog nyuj Thaib ib yam na ces nws kuj txawj tsuag zog thiab, tsis txawj kub lawm thiab nws tau lawv tsuj tso. Niag daj ntsis kuv liab ploog xwb. Txawj tim txawj ces zoo li no mas nyuj sib nraus na. Ntshob lawm, ntshob tus dub ntshav los loj. Cov niag nrau kwv ntswg li niag daj no tsis tau sai sai li thiab. Siab tsis loj ntaiv a. No tes leej twg toj ces nqis xwb ntag. Kuv xav tias ob niag nyuj rau sab tsis pom ces zaum los ntsub na yom. Cov cav taw los sab tso niag nyuj. Yog, yog kawg, yog kawg. Lawv mas muab kam zog tes taw tag rau. Ub, 20 nab thi ub. Luam kom dub los nram no, los nram no. Dub los nram no. Npom thiab no. Dub tsam dub tsis kam los no zog tas yom. Liab xoob teg tshaj, nej cwj pwm xoob tshaj. Ub, lem tas li tsam no las, tsis ncaj li. Tshwj xeeb tias cov me nyuam ab dab teb yom, leej twg tus me nyuam tus me tub ne yom, tsis nyuj los mas nej yuav dhia tsis dhau ne yom. Peb twb tshaj peb lwm no yom, yog nej nyob ua ib tsis muaj teeb meem li cas mas peb tsis ho pib xoj peb yom. Nyuj me lawm siv zog pawg. Zog zoo tiag tiag yom, niag dub lawm yom. Tau siab, tau siab. Li las xwb, li las xwb. Nplaum zoo, nplaum zoo. Kuj yuav ua kev nyuaj rau yus tus thiab yom. 22 nas this los yog li a. Laj kab luag tawg. Tus me yeej, mas nuav yeej, mas nuav a. Yeej kiag no, tus no ntxiag tus no na. Yeej cov phaj tawv tiag. Yeej los yog saib puas cab los. Kuv tuaj tus me xwb. Txhuam nyuj ne, thab maj mus qhov twg ne yom? Peb tej khub no peb muaj ib lub kham ne yom, tus yeej ne yom. Yeej kiag no lauj.